A nya binshɛɣu? You see, a nya problem shɛli ti ni mali wolisiri ŋɔ zaa, di yila paɣaba maa sani. Do you know why ka yɛli ni di yila paɣaba maa sani maa? Chɛ ka n yɛli a binshɛɣu. Do so beni, eh, o ni tooi nya paɣa ni chana, eh, ka paɣa maa chandi maa vice versa, n di di yɛli shɛli la vice versa ka yɛn taai ŋɔ o, ka paɣa maa chandi maa ka di wuhiri kaman paɣa maa ninvuɣ yoli n-nyɛ o. Paansulo ka n yɛli binshɛɣu. Paansulo ka n yɛli binshɛɣu. Paansulo ka n yɛli binshɛɣu. Ka a nya kaman lala paɣa maa chandi maa, a hankali di bi tiri a kaman yaa a bum o na ti zaŋ o ʒili ka o leegi a paɣa. A mindset di ku nyɛmi yaa ni a gbaagi o na nti sibigi o kurili ka zaŋ o ku a bukaata ka o chaŋ. You understand? Unfortunately on doo maa aspect maa ka o ni di tɛhiri paɣa maa shɛm maa ka o ti pa laa. You understand? Ka o mini paɣa maa